Qırımtatar bayrağı ukrain Qırımda dost-muabbet yaşamaq aqqı içün küreş timsali oldı. Bunıñ aqqında Milliy bayraq künü ile hayırlavında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ayttı. Bayram 2010 senesinden başlap qutlana. Bu künü qırımtatarlar avtoyürüş ve bayraq kösterüvini yapalar. Milliy timsalniñ ikâyesini İmran Useinovnıñ süjetinde. Когда на нее смотришь, Bayraqqa baqqanda teslim olmamaq ve ep ögge ketmek ıntıluv peyda ola. Böyle sözler öz bayrağı aqqında qırımtatarı Muhammed Umerov ayta. O, Aqmescitten. Oğlan paytahtqa Kyiv halqara alâqalar boyunca universitetinde oqumaq içün keldi. Bunıñ aqqında daa balalıqtan arzu ete edi. İşğal etilgen Qırımdan özünen beraber qırımtatar bayrağını ketirdi. Когда первый раз выезжал в Киев, İlk sefer Kyivge ketkende, özümnen beraber tuvğan qırımtatar bayrağını alğan edim. Bu bayraqnıñ öz tarihı, ikâyesi olıp ve bu ikâye menim ikâyem ile beraber ketsin dep. 50 yıldan soñ torunlarım nasıl bu bayraqtır dep sorasa, ikâyesini öz ikâyem kibi aytıp berip olsam içün. Kamerağa degil, sıñırnı keçkende Rusiye sıñırcıları bayraq oña nege kerek olğanından sorğu yapmaması içün Muhammed bayraqnı bağrı yanında kurtka tübüne saqlap alıp ketkenini aytıp bere. Когда есть флаг, Bayraq saibi olsañ, onıñ namusını saqlamaq vazifesindesiñ. O halqnıñ içün küreşmek yardım ete, küç bere. Qırımtatar bayrağı ve mavı renkli keten. Onıñ üstünde qırımtatarlarnıñ altın tuğrası, tamğa, tasvir etilgen. Bu tamğa Qırım hanları qabilesiniñ tuğrası. Tarihçiler bildirgenine köre, musaviylik terazesini, yani tınç ayatnı timsal ete. Qırımtatar bayrağı bu mavı renkli keten. Onıñ üstünde qırımtatarlarnıñ altın tuğrası, tamğa tasvir etilgen. Bu tamğa Qırım hanlarınıñ qabilesiniñ tuğrasıdır. Tarihçiler bildirgenine köre, musaviylik terezini, yani tınç ayatnıñ timsali ete. Уже с первых дней основания Крымского ханства. Qırım hanlığınıñ temeli qoyulmaq başlanğan birinci künlerden bu tamğa monetalarda, qale qapılarda körüne. Eñ evelâ Hacı Geray onı resmiy vesiqalarda, yarlıqlarda qaldırıp başladı. Elbette, bu tamğa er yerde edi. Onı başqa birisinen qarıştırmaq iç mümkün degil edi. 1917 senesi qırımtatar halqınıñ birinci qurultayı bu bayraqnı devlet bayrağı olaraq tesis etti. O vaqıt altın tamğanı mavı renkli ketenge yerleştirmek qarar alındı. Это глубоко символическое значение. Bayraq ve tuğra devletçilik timsali olğanı sebebinden bu adiseniñ manası ğayet terendir. Onıñ içün bugün Qırımtatar bayraq kününi o qadar tantanalı arzda qayd etemiz. Devlet timsallerini açıq sürette qullanması çoq vaqıtqa sürmedi. Akimiyet başına bolşevikler kelgeninen qırımtatarlarnıñ milliy timsalleri türlü sebepler neticesinde taqip etilgenini tarihçı Gülnara Bekirova aytıp bere. Даже в 70-х годах Atta 70-nci senelerde qırımtatarlar milliy bayraqlarını ya da qara bayraqlarını asıp qoyğanda, akimiyet bu areketlerini milletçilik, dissidentlik olaraq añlay edi. Yarımada Rusiye tarafından işğal etilgen soñ qırımtatarları kene de işğal akimiyetiniñ memnüniyetsizligine qarşı qarşığa keldi. Misal içün Bayraq künü çerçivesinde keçirilgen avtoyürüş iştirakçileri er sene para cezasına oğratıla. Bugün qırımtatar timsallerine işğal akimiyetiniñ bazı tarafdarları nefret munasebetindeler. На День флага мы вышли с флагами, с ребятами. Bayraq künü biz dostlarımnen beraber bayraqlarnen çıqqan edik. O vaqıt bunı begenmegen bir insanlar gruppası bizge ilişti. Ne siz mında yaptıñız, bu da nasıl bayraq, kibi çeşit sual berip başladılar. Elbette biz er şeyni tınç şekilde añlatmaq tırıştıq. Bu elbette olarnı tınçlandırmadı. Amma çoq şükür, bu meseleni raat al ete bildik. Qırımtatarları öz bayrağına büyük sayğı munasebetindeler. Onı yerge qoymaq ya da bağrından aşağı taba tüşürmek iç mümkün degil. Bu qaidelerni Muhammedke balalıqtan ana-babası aşladı. Daa 2009 senesi Umerovlar ailesi Oğlum, bu bayraq seniñ degen türküsiniñ klipinde çıqarıldı. Bugün qırımtatar bayrağı işğal akimiyetine qarşı turuvnıñ timsalidir. 2014 senesi Qırımnıñ Yuqarı Radasınıñ ögünde narazılıq meydanı tamam qırımtatar ve ukrain bayraqları ile tolu edi. O vaqıt Qırım parlament azaları yardımınen Rusiyege qoşuluvı ile bağlı qararnı qabul etecek ediler. İmran Useinov, Yaroslav Mateş, Vyaçeslav Smirnov, UATV.